Fakafetaʻi ʻofa koloa ko eni. Pea ko e ʻamanaki teu e tau ʻa e Mate Maʻa Tonga pea mo ʻAositelēlia foki he ʻaho ni. Mate Maʻa Tonga, hiki tuetue. ʻIo, ko ia. Tau nofo mo fiefia ʻEiki, ko e ʻamanaki fai ʻa e tau ʻa e Mate Maʻa Tonga. Pea ʻoku tau tuku e lāngilangi mo e kolōlia ʻe Kevini ʻa e Fuka, taʻataʻa ʻo ikuna. Pea ke tau fiefia ʻi he malaʻe he ʻaho ko eni. ʻAtu ngaahi ʻa e ngaahi fuleki Mate Maʻa Tonga he ʻaho ni, ka ko e kolosi ia, taʻataʻa ʻo ikuna, Kalevale, tau ʻofaʻanga, pea mo e kolosi naʻa ne fua, ka tau maʻu e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi, ka ko e fakafetaʻi ʻetau aʻu mai mo tau maʻu e mānava e moʻui. Tau ʻikai ke ʻi ai ha feʻunga, ko e koloa ko e fakafetaʻi mo fakamālō mo lotu ʻetau MMT ki he ʻaho ni. Tuku ai pē lāngilangi mo e kolōlia ki ʻana ia, ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi heʻetau, tau tali mo loto fakafetaʻi. Pe ikuna, pe taʻeikuna, kei vilingia pē ʻa e kolosi ʻo e ʻEiki ʻi he loto ikuna. He ʻikai ke lava ke tau hanga ʻo toe fakatataua ha fuʻu ʻofa ʻene hulutuʻa. He ko e kolosi ʻo ikuna. Mālō fau Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. Ko hoʻo kolosi ē ʻoku mau aʻusia ai ʻa e momeniti ko eni, pea ko e kolosi ē ʻoku mau nofo fakaʻamu ke hā ki māmani. He ne vilingia ʻa e kolosi ʻi he fuʻu loto malaʻe, tau ʻatunga pē, tau fiefia, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻoku fakamanatua mai ʻe he ʻEiki ʻa hono kolosi ki māmani. Tahi kulokula. Fakamanatua ʻi he ʻakapulu. Neongo ko e tau Mate Maʻa Tonga, ka ʻoku fakamanatua mai he fuʻu kolosi ʻa e ʻEiki mo hono taʻataʻa. Ke manatuʻi ai ʻa e māmani. Ke tau pehē ko e hā, ʻio. Ke manatuʻi ʻa e māmani ʻoku ne kei vilingia pē hono fuka ʻo ikuna mo hono taʻataʻa naʻe tafe ʻi Kalevale. Ka ke moʻui ai pea mo au. Ko ia ʻoku fakaʻamu ʻi he polokalama ko eni ke mou lotu. Lotuʻi ʻa e melino ʻi he malaʻe, pea ke tau lotua maʻu pē kakai ke nau ʻofa ʻi he ʻEiki, ʻo hangē ko e ʻofa ʻa e ʻEiki holofaufau naʻa ne siʻi pekia fakaʻofa ʻi Kalevale. Ka ke moʻui, pea u moʻui, ko e ʻuhinga ko ʻene fuʻu ʻofa holofaufau pē ki heʻeta moʻui. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ai e ʻofa lahi kia moutolu mo e pōpoaki talamonū ki heʻetau timi Mate Maʻa Tonga. Ke kau ʻa e ʻEiki, ke tau ʻinga fakataha pē mo ʻetau fānau ʻi heʻetau lotu vaivai, pea ke tau nofo ʻo kaungā hūfaki, ke maʻu ha ivi mo e mālohi ke nau mataliaki ʻa e timi ʻa ʻAositelēlia, kae lava ke nau fai ʻa e tau lelei maʻa e ʻEiki, pea mo e tau lelei ki hotau fonua, pea mo hotau kakai kotokotoa ʻi he tapa kotoa ʻo e kolope ʻi māmani kātoa. Mahino pē ia e tau ia ʻa e Mate Maʻa Tonga, ʻoku tau fakaʻamu ke ikuna. Pea ʻikai ke ikuna, ke ikuna pē ʻa Sīsū. Hono taʻataʻa ʻana ke vilingia pē, ke vilingia pē. Ke mahino ki māmani. Ko e fakamanatu eni ʻe he ʻEiki ki māmani. Ko au eni. Ko e kolosi eni te mou aʻu mai ai ki hēvani. Piki ki ai, mate ki ai, ʻofa ki ai. He ko ia te mou aʻu ai ki he fuʻu palataisi kuo ne teuteu mai he ʻosi ʻene pekia. Pea ne toetuʻu pea ne tala ki he kau ʻaposetolo. Ko ia, ko e meʻa lelei ʻa ʻetau nofo fiefia he ʻaho ni ki heʻetau timi. Ka ke manatu. Manatu maʻu pē koe. ʻOku fakamanatu mai ʻe he ʻEiki, ko au eni. Mo hoku kolosi, mo hoku taʻataʻa ke ke manatuʻi au. ʻIkai ngata hoʻo fiefia ʻi māmani. Kau tala atu e kiʻi foʻi vīsone. Manatu pē ko e palōfita. ʻE ʻata. ʻIkai ke u ʻamanaki au. ʻO sio ki he fuʻu malaʻe lahi fakaʻuliʻuli. ʻIkai ke u ʻamanaki au ko e misi pē pea au ʻoku ou sio. Pea kuo fakaiku e tau kuo mau puna he fiefia. Pea ko mautolu eni kuo mau puna mautolu kau tau ʻakapulu. puna mei he feituʻu ʻoku fai ko e tautu ʻosi ʻo ʻakapulu. Kuo u sio au ia kuo puna au mo hoku feleni mo e kakai tokolahi kuo nau puna nautolu ki malaʻe. ʻAlu ke hangē ko e haka fai kapakau ʻo kau ʻi he ʻakapulu. Pea u sio heʻeku fiefia heʻeku poto he ʻakapulu. Ko ʻeku kai kaila ē mo kaila ke hapo e pulu. Ko ʻeku fuʻu puna ki ʻolunga. Ko u puna hake pē ki ʻolunga kuo maama mai ʻa e ʻaho. ʻAsi meʻa. Ko u toki ʻilo ʻoku ʻikai ko māmani naʻa ku sio ki ai, he ʻoku ʻikai ke fai ha puna ia ʻi māmani mei he feituʻu e audience ki he loto malaʻe ʻo puna ʻo ʻakapulu holo ai. Ko u hangē kuo faikehe ʻeku fakakaukau. Pea u pehē, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke u poto he ʻakapulu, pea ʻoku ʻikai ke u poto he pasiketipolo. Ka ko ʻeku fuʻu tōtuʻa ʻeku fiefia, kuo u sio ia, pea kuo u sio hake he tokotaha naʻe ʻosi fuoloa siʻene mālōlō ʻana ʻo fanga e fakatapu. Kuo ʻosi pekia fuoloa. ʻOku fetakai mai ai e ʻakapulu. Lele ko e kai vavā e kakai he naʻa nau ʻofa foki mo nau saiʻia he tokotaha ko ia. Ka ko ʻemau fiefia ʻi heʻene toutou tatau. Pea ko ʻemau puna mautolu fai kapakau, ko ʻemau kau mautolu he hela ʻi loto ʻo feinga ke ka homo mai pulu pea mau ʻaka atu ki ai ke lele fai e toutou tatau māmā. Mālie ko ena ko ena mau kakata ai mo vavā ʻi heʻene mālie ʻo fau. Ka taimi ko ē māmālie mai faʻa mautolu ke fai mo homo mai pulu ka mau ʻakahi ki he foʻi film star ko ia naʻe ʻakapulu. Ka ko ʻeku faikehe ia ʻeku ʻohovale ʻoku ou puna au mei he meʻa mei he fuʻu stadium kuo fuʻu māʻolunga, fau fakaʻuliʻuli, pea teʻeki ke sio ha fuʻu stadium lahi. Pea u sio ki he kakai kuo nau puna pē nautolu ʻo tō ki loto malaʻe, nau puna fakafoki, puna ki he feituʻu ko ē, puna mei he sea ko ē ki he sea. Tā ko mahalo ko hēvani ʻoku fai pehē ange e tōʻonga ia e ʻakapulu mo hotau sino ʻo tautolu, tau fai kapakau hangē ha ʻāngelo. ʻOua naʻa. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko e palōfita au. Ka ko ʻeku talanoa hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahā mai ʻa e anga fakafōtunga e anga ʻo hēvani. Tā ko tautolu kapau ʻoku tau ifo ia he luelue, fēfē ka tau ʻi ai haʻatau kiʻi kapakau? ʻOua naʻa. Tala atu. Ko e meʻa ia ʻe taha naʻa ku misi au ʻi ai. ʻOku ou puna, pea ʻoku ou ʻalu takai ʻo sio takai holo he ʻū fonua. Pea ʻoku ou sio ki he tafaʻaki ʻoku ʻi ai e kapakau ko ʻeku nima ʻaʻaku ia ʻo sio ʻoku ou hangē ha manupuna. Pea u pehē, ʻAmani, ʻe anga fēfē ʻeku puna ʻova he ʻulu niu, ʻoku ou sio ʻoku ou ʻova ʻeku puna ki he ʻulu niu. Pea u luelue pea u ʻohovale pea u tafoki pea u pehē pē ʻe puna. ʻOku ou sio ki he kapakau, ʻei, ko fē hoku nima, ʻoku ou sio ki hoku nima, ʻoku ou sio ki he kapakau. Pea pehē ʻEiki, he ʻoku ou ofo ʻoku ou sio ʻoku ou puna, ʻoku ou luelue pea u pehē pē ke puna, ʻoku ou puna. ʻOsi e ngaahi uike. Kuo u misi. Ko ʻeku misi, ko ʻeku fanongo ki he leʻo, ʻoku ou pehē ko ha taha ʻoku lau mai Tohi Tapu kiate au. Pea ko kimoutolu te mou hangē ko e fānau ʻa e ʻOtua, te mou hangē ko e kau ʻāngelo. Ko e foʻi veesi folofola ia. Ko e foʻi ofo hake pē. ʻOku ou sio hake ki he foʻi matapā sioʻata. Tuʻu tonu mai pē e fuʻu foʻi feituʻu ko ē ʻoku tau nofo ko ē ʻo lau ko ē ʻi he tohi Fakahā. Manatuʻi e tohi Fakahā. ʻOku ne pehē mai, ko au ko e shining star, ko e fetuʻu ngingila. Ko au ko e fetuʻu pongipongi. I am the morning star. I am the shining star. Ko e foʻi ofo pē ko e meʻa pē naʻa tau potu ka u sio ki he fuʻu foʻi fetuʻu ngingila. Mata mai ʻene takemokemo mai. Pehē mai. Ka ʻoku ou pehē au ʻoku ou fanongo ki he foʻi lau e veesi folofola, pehē ko ha taha ʻoku lau veesi folofola mai heʻemau kau lau Tohi Tapu. Mo e kau worship, handmaids of the Lord. Kau muimui ko e hala ki Kalevale, Malia mo e hala ki Kalevale. Pea ʻoku ou pehē au ʻoku lau mai he pino, manatuʻi foki ʻoku ou feohi mo e kau muli he Filipino ʻoku ne lau mai kiate au. He te nau hangē ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku foʻi fanongo ia lau fakapālangi. Then they will be like the children of God and the angels of God. Ko e foʻi fanongo. ʻOku foʻi ofo hake pē, ko e ofo hake pē, ko e fanongo ko hai ʻoku ne lau mai he mau kau Handmaid of the Lord's, follow Mama Mary with Jesus on the way. Our Bible study. The ladies that we always Bible study together and worship into their houses when we go around and we worship around. And I heard, I know that it's my friend's voice is reading the Bible and sharing out the Bible and through our worships with the Handmaid of the Lord. ʻOku pehē mai, tā ko ē ko e folofola ʻoku lau mata. ʻOku ofo pē sio ki he foʻi tuʻu ngingila, ko e ʻosi ʻeku fanongo pea ko e fanongo, ofo hake ʻeku ʻilo ko Misi. Ko e ʻEiki pē eni naʻe lau mai e folofola kiate au. Pea mo ʻeku fakafetaʻi, pea u pehē, tā ko e ʻuhinga ʻe Misi, ke u fanongo ki he meʻa naʻa ku faʻa lau, naʻa ku faʻa lau pea u ʻi ʻapi ni. Pea mo fakakaukau, te tau hangē ha ʻāngelo. Te tau, ko e fānau tautolu ʻa e ʻOtua, te tau hangē ha ʻāngelo. He taimi te tau fai lelei ki he ʻOtua mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea ko ia ʻoku ou kole atu ai, tau feinga ke tau lata, ke tau nofo ki he ʻEiki. ʻO fai e ngaahi ngāue lelei ʻi heʻetau nofo māmani. He te tau aʻu ai ki he tumutumu ʻo ʻene ʻofa, ke tau hangē ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea tau hangē ko e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. ʻIa ko e lau ia ʻa e fakahā ʻoku ʻikai pē ke toe loi. Pea ko ia ē ʻoku ou kole atu, manatuʻi maʻu pē ko Sēsū fetuʻu ngingila. Hanga ʻo sio he pongipongi pea te ke fakatokangaʻi e foʻi fetuʻu ia ʻoku mata aʻu ki he poʻuli, te ke sio pē ʻoku takemokemo. ʻOku makehe pē ia ʻi he toe foʻi fetuʻu. Ko Sēsū ia, ko Sēsū ia. ʻOku ne siofi pē koe he ʻaho mo e pō. Tau mohe, faʻiteliha, tau tāvaivai, tau tātāngolo. Siʻi ʻā pē ʻEiki. ʻĀ pē ʻEiki, fai hono siofi koe. Pe ʻoku ke ʻofa ange ki ai. Pe ʻoku ke hanga koe he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani. Ko ia ai ʻoku ou kole atu kiate koe. Meʻa mahuʻinga ke tau fiefia mo tau teuteu. He ʻe ʻi ai e ʻaho te tau ō fai kapakau, pea te tau hangē ko e kau ʻāngelo, pea te tau fiefia, he kapau tau fiefia, sio ʻe mai mati heni, ʻetau tuisi mo ʻetau fiefia, fusi e fuka atu ngai, anga fuka e vilingi ia, mo e atu ngai, fiefia, mate ma atu ngai, hiki tuetue, atu ngai ʻetau hiva, mo e hā fua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ko e kiʻi hangē ko e kiʻi siloa ʻetau anga ko ʻetau hiva e ngaahi himi mo tau tangi ki ai, tangi kia Sīsū mo hono kolosi. Ko ʻetau ʻamanaki leleiʻanga ia, ko e kolosi ʻEiki mo hono taʻataʻa, ʻe ʻofa mai Sīsū he tau hiva, ʻi he taimi ko ē kiʻi slow motion ia ʻi heʻetau kiʻi kau vaʻinga mati. He taimi ʻoku tau kiʻi hiva ai, ʻoku hangē ʻoku toe ake mai e kau ʻapuʻu. ʻEtau fānau vaʻinga, ʻetau fanongo mai ko hotau leʻo, tau siʻi hiva atu mei tuʻa mo tau toʻe ki he ʻEiki. He ko ia pē te ne mai ikuna. Ko Sīsū pē mo hono kolosi mo hono taʻataʻa, ʻOtua te ne mai ikuna. ʻOho vale pē. ʻO hanga he ʻEiki ia. ʻO hā? ʻO soki e kau vaʻinga ʻe taha. Hanga leva ʻe ia ia ʻaki ʻa e fai ʻa e foʻi mana. ʻO hā? ʻO monūʻia ʻo uini ʻa e mate maʻa Tonga he tau ʻo ʻena tau toki ʻosi. Pea movete ai he fiefia he fusi fuka mo e kaikaila mo e tuʻetuʻe mo e pā mavava mo e ʻikai toe ha meʻa ʻe tau fai heʻetau fiefia. Hangē leva ko e maʻu ʻe tautolu e tapa ʻo māmani. ʻA hēvani he tapa ʻo māmani. Hangē ko ʻetau maʻu ha tapa ʻo māmani. He hā, he ʻoku tau fiefia pea tau pehē ko fēfē fau ʻetau ʻofaʻi tautolu he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e taʻataʻa kolosi ko ʻetau fusi. Pea kuo ʻofa ʻa e ʻOtua mai ʻo ikuna ʻetau fiefia. ʻEtau fakahā ia ki māmani. ʻE fanongo mai māmani kātoa. ʻO sio mai māmani ko e kolosi ʻene ʻEiki, ʻo fakamanatu mai he ʻEiki. ʻIkai ngata ʻi he ʻemaʻema tī, fakamanatu mai hono kolosi. Ke tau ʻofa ai. Mālō e ʻofa atu kia moutolu kotoa. Tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki pea tau toki feʻiloaki polokalama ka hoko. Ka mou meʻa ā.